Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Nordic Ventures, MitID, Tusass. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi unammineq pissanganarluinnartoq maannakkut malinnaaffigivarput. Arnat inersimasut iligiiaarneranni nunatsinni pissartanngorniutivinnissamut anguniuttut Emilie Sørensen aamma Runa Madsen Rafaelsen unammivaat, Sara Lindskov Jacobsen aamma Susanne Valbom. Unamminerit immikkoortuisa pingajuanniippugut. Emilie Sørensen aamma Runa Madsen Rafaelsen 13-eraaqqapput. Tassalu unammineq uani pikkunartorujussuarmik ingerlavoq. Pointit tamarmik tamaviaarullugit pissarsiariniarsarisaqattaarpaat. Taamaattumik maanna una immikkoortut pingajuanni ingerlavugut. Tassanilu uku inuusuttunnguit aamma siunissamut neriunaateqarluartut Emilie Sørensen aamma Runa Madsen Rafaelsen siuaqqapput. Sisamanik pointinik siuaqqallutik taakkulu ikiliallapput pingasunut Sara Lindskov Jacobsen aamma Susanne Valbom tassani pointinik pissarsimmata. Maannalu 15-issaa Runa Madsen Rafaelsen aamma Emilie Sørensen pointinik pissarsipput. Immikkoortumi siullermi Sara Lindskov Jacobsen aamma Susanne Valbom 21-14-imik ajugaapput. Immikkoortup aappaani Emilie Sørensen aamma Runa Madsen Rafaelsen 21-17-imik ajugaapput. Maannalu tassa pointit nikingassutaasut pingasuupput, suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Susanne Valbom suloqqamik aallartitseriarnermini iluatsitsinngitsoq. Emilie Sørensen aamma Runa Madsen Rafaelsen pointinik sisamanik siuaqqilerlutik maannakkut aallartitsisussanngorput. Unamminerup uuma pitsaasusaa eqqarsaatigalugu aallarteriakkat iluatsittaqattaartorujussuit aammalu pointit pissarsiariniullugu akiuunnerit pikkunartut aqqusaarneqareerneranni allaat ugguaqataanarpoq uku unammisuusut arlaat finalimut angutinngitsoortussanngormata assut unammineq qaffasissumik pitsaassusilik uani semifinalimi pivoq. Maannakkullu Emilie Sørensen aamma Runa Madsen Rafaelsen 17-issaa pointinnapput. Inorsilaannguarlugit Sara Lindskov Jacobsenip inissitaa pointinnassutaammat pointit nikingassutaasut maannakkut pingasuulerput. Pointit sisamat finalimut amigaatigilaaginnarpaat. Tamanna pissangalersoornikkut uniffiussannginnersoq takussavarput. Qassutit sukarutaat attulaannguarlugu suloqaq unikaallattoq akunnattoorfigigaat. Sara Lindskov Jacobsen aamma Susanne Valbom pointinik pissarseqqipput. Teqeqqorpiannguanut inissilluataarlugu Runa Madsen Rafaelsen pointinik pissarsititsivoq, maannalu 18-issaa pointinnallutik. Pointit pingasut finalimut amigaatigivaat. Kisianni aamma Sara Lindskov Jacobsenikkut angumateqqinnissaq angumerisinnaavaat. Suloqaq anivoq, 19-issaa Emilie Sørensen aamma Runa Madsen Rafaelsen pointinik pissarsipput. Pointit marluk taamaallaat amigaatigivaat finalip angusinnaanissaanut. 16, 19. Hans Boesen uani unamminermi aqutsisuuvoq. Emilie Sørensenip natermut tutsilluataavippaa. Pointi ataaseq amigaatigivaat inuusuttunnguit 20 taalliit ukiullit finalimut angussinnaanissaminnik kinguaariinnik nukittoqalernerluni. Emilie Sørensen 18-ilereersimanngikkuni 17-iinnarmi ukioqarpoq. Aamma Trone Madsen Rafaelsen nukarliulaarpoq. Tassalu Emilie Sørensen aamma Trone Madsen Rafaelsen finalimut angupput. Kisianni unammineq qanorluunniit inerneqaraluartoq. Uani semifinalimi unammisuusut Sara Lindskov Jacobsen, Susanne Valbom, Trone Madsen Rafaelsen aamma Emilie Sørensen tuisigut pattalaartariaqarput. Unammineq assut qaffasissumik pitsaassusilik naammasseqqammivaat. Tassa unamminermi ajugaapput Emilie Sørensen, Trone Madsen Rafaelsen, 14-21, 21-17, 21-17. Tassa unamminermi pointitigut inissinnerit Hans Boesenip taajoreerpai. Taava unammiffimmik saniani aajuku semifinalertut tassa arnat inersimasut aamma pissartanngorniunneranni semifinalertut tassaapput Paninnguaq Davidsen aamma Aviaja Geisler B-67 unammivaat, Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen. Tinap Trone nukarivaa. Takussavarput angajoriit aqagu finalimi unammisussanngorumaarnersut imaluunniit tamanna allaanerusumik kinguneqarumaarnersoq. Tina Madsen Rafaelsen suloqqamik aallartittussanngorpoq. Suloqaq anivoq. Bane 2. Taamalu Hold i kamp nummer 320. Paninnguaq Davidsenikkut pointinik pissarsillutik. Og Frederik Elsner, B-67, mod Julian Arlett, B-67, og Malou Christoffersen, BKM. Dommer Liam Rosbach, bane 2. Tina Madsen Rafaelsenikkut. 18-erarput illuatungaaniittut 19-eraaqqasut, aamma unammineq taanna naligiiffiusorujussuuvoq. Immikkoortoq siulleq maannakkut aatsaat ingerlavoq. Tamarmik 19-erarput. Cecilie Josefsen aallartitsivoq. Suloqaq ikaarteqqarlugu Paninnguaq Davidsenip natermut tutsikkaa, pointi ataasiinnaq. Aviaja Geislerip aamma Paninnguaq Davidsenip amigaatigivaat immikkoortumi siullermi ajugaasinnaanissaminut. Tamannalumi aamma iluatsillugu. Semifinali taanna aamma naligiiffiusorujussuuvoq. Taava uku unammisut naammassinissaat malittarissavarput. Taava unammiffimmi saniani semifinali alla aamma pissanganarsinnaaqisoq aallartilerpoq. Inuusuttunnguit misilittagartuunut aamma unammillertut tassani piumaarput. Julian Arlett aamma Malou Christoffersen aamma taakku tamarmik inuusuttunnguupput. Malou 18 taallugit ukioqarpoq. Julian 18-ileeqqamminnguatsiarpoq. Ukulu misilittagartuut Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner semifinalimi unammisussanngorlugit takussavarput aamma tassani inuusuttunnguit finalimut angutissanersut imaluunniit suli ukiualuit aappaagumulluunniit utaqqigallartariaqarumaarnersut finalip inersimasuni pissartanngorniunnerni angusinnaanissaanut. Immikkoortup aappaa aallartingajalluinnalerpoq. Ungasinnerullutik nikorpapput Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen unammivaat, qaninnerullutik nikorfasut Paninnguaq Davidsen aamma Aviaja Geisler. Paninnguaq Davidsen siulliulluni suloqqamik aallartitsissaaq. Kikkut tamarmik piareersimanersut, titarnernillu nakkutilliisut taama piareersimanersut qulakkeerneqaqaarmat unammineq nangissinnaanngorpoq, immikkoortup aappaa aallartilerpoq. Qatigeqqissinnaavarput finalimut angummata Emilie Sørensen aamma Trone Amassen Rafaelsen tamarmik 20 taalliuut ukiullit. Inersimasut unammiuaartarneranni arlaleriaqalutik pissartaaqataasarsimasut Susanne Valbom aamma Sara Lindskov Jacobsen ajugaaffigalugit unammineq qaffasissorujussuarmik pitsaassusilik taakku naammasseqqammivaat, maannalu immikkoortup aappaa ingerlavoq. Paninnguaq Davidsenillu titarnerup killerpiannguanut suloqaq inissillugu pointinnassitsivoq. Siala Joseniusip. Josenius Josefsenip suloqaq illuatungaaneerluarpaa. Aammalu maanna pointinut marlunnik pissarsipput. Maanna pingajussaa pointinut pissarsillutik. Suloqqap aallarteriarnerani titarneq qaangerneqartussaasoq inulaarlugu suloqartummat illuatungaaniittut pointinut pissarsipput. På bane 1 har vi kamp nummer 323. Cecilia Josefsenip suloqaq inissilluarpaa, teqeqquanut imaqanngitsumut inissilluarlugu. De spiller mod Victor Lønne Pedersen og Calvin Sisamassaa pointinnapput. B67. Dommer Inger Degn, bane 1. Sakkortuumik illuatungaaneeriarnissaanut periarfissangaatsiarsuaq Paninnguaq Davidsenip atorluanngitsoormagu tallimassaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinnapput. Suloqaq qanivoq. Tassa tallit sanimut siaarneqaraangata taanna nalunaarutaavoq suloqaq qanisoq. Tallit siumut natermut tikkuartillugit inissinneqarpata suloqaq anisimassanngilaq. 7 over, 3, 6. Aviaja Geisler suloqqamik aallartitsissanngorpoq. Suloqarlu ikaartinneqanngimmat. 7 over, 7, 3. Arfineq-aappassaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinut pissarsipput. Suloqaq qassutit sukaarutaanut tussinnarluni arriiliallattoq akunnattoorutaammat arfineq-pingajussaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinut pissarsipput. 9, 3. Aviaja Geislerip aamma Paninnguaq Davidsenip iluatsinnaveerpaat immikkoortumi siullermi ingerlalluataarnerujussuullutik ikaarteriartarnera iluatsinnaveeqqavaat. Aamma illuatungaaneruminaattunit maanna immikkoortup aappaani Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip suloqaq inissitaqattaaramikku. Tassa aatsaatigut takuneqarsinnaavoq Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen nunanut allanut unammisartut atisaannik atorput. Tassa ukioq EM-imut angunniulluni Ungarn aamma Ukraine unammillugit nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartut taakku marluullutik unammiartornikuupput. Ukulu illuatungaaniittut aamma nunanut allanut unammisartuunermik aqqusaagaqareernikuupput Paninnguaq Davidsen aamma Aviaja Geisler. Aamma tamarmik nunarput sinnerlugu Arctic Winter Games peqataaffigalugu inuusuttuaraanerminni misilittakkatigut katersinikuupput. Uku unammisuusut sisamat tamarmik. 11-3, spil. Inoqanngitsumut Tina Madsen Rafaelsenip inissilluaramiuk aqqaneq-aappassaa pointinnassutaasumik inissiivoq. 7 over, 4, 12. Paninnguaq Davidsen aallartitsivoq. Taannalu portunaajallanneqarmat Cecilia Josefsenip natermut tutsippaa. Kan vi få nogle linjedommere ind på bane 1 og bane 5 med spillere, som ikke spiller længere? Aamma timaatoraarlugu illuatungaaneeruminaatsumut sakkortugaamik Tina Madsen Rafaelsenip illuatungaaneerlugu pointinnassutaasumik tutsitsivoq. Taamatut 14-issaat pointinnallutik arlatik sisamaraaqqasut. Inde. Suloqaq anisimanngilaq. Linjedommerissarsiorpugut bane 1-imut, bane 5-imullu. Aviaja Geislerip illuatungaaneeriakki iluatsinngikkaa maanna 16-issaa. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinnapput. Immikkoortumi siullermi naligeeqalutik ingerlapput Paninnguaq Davidsen aamma Aviaja Geisler tassani ajugaapput 21-raarlutik arlatik 19-eraartut. Maannali immikkoortup aappaani allaalluinnartumik ingerlasoqarpoq. Tassa immikkoortumi immikkoortumut taama allanngortigisoqarsinnaasarpoq suloarluni unammisoqarnerani. Maannalu tassa pointit pingasut taamaallaat amigaatigilerpaat Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsenip immikkoortut aappaanni ajugaasuusinnaanissaminnut. Ajugaasuusinnaanissaat taanna qulakkeeqqasutulippoq. Pointit taama amerlatigisut angumuneqarsinnaagunanngillat. 19-issaalu maannakkut pointinnallutik arlatik sisamaraartut. Pointi ataaseq amigaatigiinnalerpaat immikkoortumi uani ajugaasuunissaminnut. Taannali suloqaq anisinneqarmat tallimassaa Aviaja Geisler aamma Paninnguaq Davidsen pointinnapput. Maanna tassa 21-issaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointimik pissarsipput, taamaasillutillu immikkoortup aappaani ajugaallutik. Unammiffiup saniani aamma angutit semifinalernerat ingerlavoq iligiiaarnermi. Assorujussuaq sukkasuumik suloqaq ingerlatittaqattaarlugu takoqarneqisumik unammipput. Julia Naalip aamma Malu Christoffersen qaninnerupput. Sivisunaalerpaat ikaarteqattaarlugu. Jens Frederik uniulaannguaraa. Malu Christoffersen aamma Julia Naalip pointimik pissarsiutakutsiarpagut. Immikkoortut pingajuat aallartilluinnalerpoq. Minutsip aappaa affaq oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqartartut immikkoortup naanerani. Kina saavertuuniarpa? Taava Tina aajussuutit. Aap. Tassa kikkut suloqqamik aallartitsiusarnissaat aamma tulleriiaarneqarluni malittarisassaqarmat dommeriusup tassa. Sidste sæt, A0, spil. Paaseqqaartarpaa iligiit kina siulliulluni aallartitsiussanersoq inississimaneraat, uanilu immikkoortumi Aviaja Geisler aamma Paninnguaq Davidsen siulliullutik pointimik pissarsipput. Aammalu Tina Madsen Rafaelsen Cecilia Josefsenillu pissarsillutik. Seven over, A1. Suloqaq ikaanngimmat. Seven over. 2, 1. Aviaja Geisler aamma Paninnguaq Davidsen pointinik pissarsipput. Suleqqallu aallarteriarnerani boksinaajallanneqarnera atorluarlugu. Natermut illuatungaaniit tutsineqarmat tamarmik pointitigut naligiilerput. Out. Suloqaq anisimavoq. 7 over. 3, 2. Suloqaq anisimanngitsoq, tallit siumut siaarlugit ammukannersut sammitillugit inissinneqarmata nalunaarutigineqarpoq suloqaq anisimanngitsoq. Assa Kleist aamma ukiorpassuarni suloqarnermi unammeqataajuartartoq. Takanna titarnermik nakutilliisoqataavoq. Taavalu Torben Sørensen aamma natermi nakutilliiqataalluni. 4, 3. Tamarmik sisamaraarput. Immikkoortut pingajuat pissangassutaangaatsiarniarunarpoq, naligeeqaat. Immikkoortup aappaani. Aviaja Geisler aamma Paninnguaq Davidsen unittoortuusillutik tallimaannarnik pointinnaqaarlutik. Maannakkut maanga killinnermi tallimassaa pointinnapput. 5, 6. Arfinilinnik pointinnaqaarput Paninnguaq Davidsenikkut. 6. Tamarmik arfinileraarput. 7, 6. Suloqqap neqquusartaa napisimannguatsiarmat nutaamik taarserneqareermat maannakkut aallarteqqipput aammalu Tina Amassen Rafaelsenip inissilluarpaa arfineq-pingajussaa pointinnassutaasumik. Out. 9, 6. Qulissaa maannakkut Tina Amassen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinik pissarsipput. Tassuuna Tina Amassen Rafaelsenikkut ajugaassappata qatanngutigiit arnat inersimasut iligiiaarneranni aqagu finalemi unammisussanngorsinnaapput. Suli nalunaartoqarpoq qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, kisianni Tinap nukki Trone Amassen Rafaelsen semifinalemi uuma siuliani pisumi unammilluataaqisoq, unammineq qaffasissumik pitsaassusilik peqataaffigalugu aamma inuusuttunnguaq Trone Amassen Rafaelsen takutitsilluareersoq aamma imaassinnaavoq angajuataa aqagu tamaviaartilaaraa. Aqqanilissaa pointinnattoqareernerani sekundit 20 taallugit maannakkut amigaataalerput unamminerup ingerlaqqissinnaaneranut. Una unammineq naammassippat assiliivik illuanut saatilaarlugu angumerisinnaajumaarparput unamminerup sanianiittup aamma nuanneqisup. Jens Frederik Nielsenip, Frederik Elsnerip kiisalu Maluk Christoffersenip kiisalu Jylland Arletip semifinalemi unamminerat. Arfineq-aappassaa Aviaja Kaaslerikkut pointinnapput. Aallarteriagarlu toqqinaajallanneqarmat ingerlaannaq nasermut tutsinneqarluni. 7 over, 8, 12. 9, 12. Pointit pingasut nikingassutaalerput. Aallartitseriaaneq ungasippallaamik tutsinneqarmat. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinik pissarsipput. Aammalu pissarsioqqullutik. Illuatungaani inuusuttunnguit Julian Arlett aamma Maluk Christoffersen 20-araaqqapput. Unammisaalli 19-eraartut aamma taanna unammineq pissanganartorujussuuvoq. Aajukulu semifinalertup aamma Tina Madsen Rafaelsen illuatungaaneerusoq. Toqqinarlugu illuatungaaneerneqarmat ingerlaannaq natermut tutsinneqarpoq. Taamaasillutik maannakkut immikkoortut pingajuanni siuarsimapput. 16, 10. Titarnerup killerpiannguanut Aviaja Geisler Suleraq inissillugu pointinnassutaasunik inissiivoq, arlatik 16-eraartut, aqqaneeraarlugit taakku. Aallartitseriaanermili Suleraq anisinneqarpoq. Maannali pointit nikingassutaasut arfinilinngorput. Ajornakusuuleriartorpoq. Aviaja Geisler aamma Paninnguaq Davidsenip avermateqqissinnaanissaat. Immikkoortumi siullermi aatsaarluinnaq Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett 22-20-mik ajugaapput. Taakku unamminerat ingerlaannaq malinnaaffigilerumaarparput una unammineq. Aamma pingaaruteqarluinnartoq naammasseriarpat semifinali arnat inersimasut ilagiiaarneranni Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen 18-eraaqqapput, arlatik aqqaneq-marloqartut, maannalu pointit marluinnaat amigaatigilerpaat finalimut anngussinnaanissaminut. Taamaasilluni ilimanarluinnalerpoq. Ilimanarluinnalerpoq. Qatanngutigiit aqagu arnat inersimasut ilagiiaarneranni finalimi imminnut unammiumaartut. Pointimik pissarsipput Aviaja Geislerikkut. Semifinalimi aatsaarluinnaq naammassisuni Sebastian Bentzen aamma Toke Kitva Pfeiffer. Angutit inersimasut ilagiiaarneranni finalimut anngupput ajugaaffigalugit Thomas Madsen. Tassalu unammineq naammassivoq. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen finalimut anngupput, ukulu unammisut pissanganarluinnartut immikkoortup aappaanut pisut malinnaaffigilerpagut. Qaninnerit tassaapput Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen, ungasinnerit tassaallutik Julian Arlett aamma Maluk Christoffersen. Immikkoortumi siullermi Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett 22-20-mik ajugaapput. Suleqqap tukkiartornera kunnattoorutiginiarneqarmat. 21-5. Pointi siulleq Maluk Christoffersenip aamma Julian Arlatip immikkoortut aappaanni pissarsiarivaat. Maannalu pointitigut naligiilerlutik. Suleraq anivoq taamaasillutillu Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner aappassaa pointinnapput. Fejl. Turnover af to. Tamarmik marloraarput. Fejl. Dommeriuvoq Liam Fusing Rosbach. Aamma taanna siornatigut suleqartartuuvoq. Inuusuttuaqqani kissartanngorniuteqataasaqarluni. Maluk Christoffersen. 4-2. Suleqqap aggernerani pissialaartoorluni illuatungaanooriarnissaa akunnattoorutigilaarpaa. Tassa Suleqqap apuunnissaat pissinnerullu naatsorsornissaa aamma ataqatigiilluartariaqaramik. Suleraq anivoq. På bane 3 har vi kamp nummer 325. Tallimassaa Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner pointinnapput. B-67 mod Maja Rasmussen, Lektorat. Tassa ukioq ataasiaratik Maluk Christoffersen aamma Julian Arlet Danmarkimi unammisaqattaarnerni pikkorissunut unammisaqattaarlutik misiliillattaanikuupput. Tamannalu aamma qularnanngilaq misilittakkatigut katersissutigilluarsimassagaat. Maluk Christoffersen maannakkut Danmarkimi najugaqarpoq. Taava Julian Arlet Nuummi najugaqarluni. Ataasiarani aamma Danmarkiliarluni. Maluk Christoffersen iligalugu unammiartortarnikuuvoq. Maanna pointit marluk nikingassutaapput. Suleraq ungasippallaamik tutsinneqarmat Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner arfinilissaa pointinnapput. Aamma arfineq-aappassaa pointinnallutik. 7-3. Fejl. 8-3. Maanna pointit tallimat nikingassutaalerput. Tassa immikkoortumit immikkoortumut allanngortoqangaatsiarsinnaasarami. Suleraq aninani natermut tuppoq. Taamaasillutillu Maluk Christoffersen aamma Julian Arlet sisamassaa pointinnallutik. Aajuna uani malinnaaffimmi issiaqatigivara. Michael Kleist, Michaeli arnat aatsaannguaq semifinalernerat aallarniutigilaarutsigu. Uku inuusuttunnguit Emilia Sørensenikkut Rune Madsen Rafaelsenillu takutitaat illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa pissanganarsimavoq qanoq ingerlaniarnersoq takussallugu, kisianni ajugaapput aamma takutitsilluaqaat. Emilia Danmarkimut atuarnerluni badmintonertarnera immaqa taama maluginiarneqarsinnaalluarpoq aamma Trunilu iligiilluarlutik ingerlalluarlutik unamminermi pikkunarluinnartumik inernilimmi tassa massakkut finalimut angupput inuusuttuarannguullutik siunissami taakkua takusartakkagut finale siulleqarlutik anguaat. Taava aana unammineq aamma tassa naligiiffioqisoq maanna pointitigut tallimanik nikingagaluartut immikkoortoq siulleq naligiiffiusorujussuaq. Uani inuusuttunnguit uku 20 ataallugit aamma ukioqartut Maluk Christoffersen aamma Julian Arlet misilittagartuunut unammillerput. 40 qanillillugu ukiulinnut arlaleriaqalutik pissartaasartunut. Qanoq Una unammineq naammassiartorsinnaassagunarpa? Tassa tredje sætternissaa massakkut ilimanarseqaluttuinnarpoq. Jens Frederikkut Frederiklu immaqa anden sætimi taakkua sioqqanerit iluatsillugu sætti ajugaasinnaagunik tredje sættertussassagun, tredje sættinngortussanngussapput kisianni aamma tassani maluginiartoqarsinnaavoq Maluk Danmarkimi aamma atuarluni badmintonertarnera. Eqqarsariallaqqittorujuuvoq aamma inissittarnera, isigalugu nuannertorujuuvoq illuatungaani Frederik skadeqqakujulluni GM-imut aallartinnikuuvoq kisianni misilittaartuujullutillu Jens Frederiklu aamma imaassinnaavoq tredje sætimi ingerlaleruni imminut qanittuaraallutik unammineq kina aalajangissaneraat takussagipput. Tassa uani unamminermi Suloraq sukkasoorujussuarmik illuani illuatungaani pisaqattaarpoq. Eqqarsaqqissaaginnarnissaq pisariaqarmat tassani qasujaassuseq aammalu misilittakkat qanormita apeqqutaatigissappat? Tassa apeqqutaasorujussuussapput kisianni aamma uani Maluk takusinnaavarput sumut inissittarnera apeqqutaalluni netsimut inissittarnera smasherlutillu imaluunniit sallaattunnguamik ammut netsi ataallugu inissittarnera aalajangiisuusinnaasoq uani takuarput netsi qulaatilaarlugu inisseriaraluarlugu Frederik immaqa malugereerlugu sumukarniarnersoq ornereerlugu smasheraa netsiminngaanniit. 12-6. Vi spiller videre. Arsaaqqimmaaq taarsernissaanut. Aappaa piumanngitsoq aappaa taarserusukkut tassa dommeri aalajangiisarpoq arsaaraq taarsissanersoq imaluunniit taarsissannginnersoq. Massakkut hallimi inoqangaatsiarlunilu kissakkiartornera ilutigalugu arsaaqqat sukkaliartornera malugisarpaat taamaattumik taarsikkulaarnissaq imaluunniit taarsikkulaannginnissaq arlaannik iluaqutaasarpoq. Sukkasuumik arsaaqqarusukkaanni tassa taarsikkulaarnissaq pingaartinneqartarpoq arriitsunillu perusukkaanni taarserusunnginnissaq piumaneqartarluni. Tassa maannakkut Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner pointigut siuaqqalluarput maannalu illuatungaaneeriarnerani 14-issaat pointinnallutik arlatik arfinileraartut. Maluk Christoffensenikkut aamma Julian Arlett. Immikkoortut pingajuanni qaqeqqinniassagunik immaqa eqqarsaatigisinnaasat ilagisinnaavaat immikkoortumi siullermi iluatsitarpassuatik. Tassa taakkua qanoq pisimanerlutik eqqartornissaat ilimanarpoq aamma qanoq sakkortutigisumik ingerlaniarnersut. 15-6. Pinngitsooratik oqaluuserisussaassuat massinnavillutik ingerlasinnaannginnamik kisianni aamma ammukanneq inissillugu aajuna takuarput. Maluk saavik qortuallaalaartoq ammut naqissinnarlugu aappassaani aatsaat aalajangeraa taamaattumik siullermik aalajanginngissaa ilaanni pingaaruteqartarpoq. Tullissaanut aalajangiisussamut pisinnaagaanni. Qassutit sukarukaat aqqusugarsinnarlugu Suloaq ikaarmat arfineq-pingajussaa Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett pointinik pissarsipput. Immikkoortumi siullermi ajugaanikuupput 22-20. Taava semifinalip aappaani ajugaaqqammerput Sebastian Jensen aamma Toke Kitva Drifer. Kikkut aqagu finalimi unammiumaarneraat una unammineq malinnaaffigissarput naammassippat paasinarsiumaarpoq. Qulingiluassaa Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett pointinnapput. Sukkasoorujussuarmik Suloaq illuatungaani illuatungaanut ikaaqattaarpoq. Aamma takusinnaavarput saavatungaaniittoq nitsimut unitsittaraa. Tassani pingaaruteqarami nitsimut saavani unitseriarlugu tunuaniittumut smashigassanngorlugu inissittarnissaa. Una unammineq taama pingaaruteqartigisoq unammiffimmi sanianiittut aniartornerat immaqa eqqarsaatigeqqinneqarsimasinnaagaluarpoq ungasinnerusukkut. Uuma unammiffimmi sinaatungerpiannguatigut aniartortut naluara unammisut malugisinnaasimaneraat. Imaassinnaavoq malugineqanngitsoq tassa qanoq Unamminermi pulaqqatisimatiginersoq apeqqutaasarami ilaanni maluginngitsoortarpaat, tunuani qanissisoqaraluarpalluunniit kisianni aqagumut aalajangerneqarpoq baane et taanna medaljernitsitsisussaatut inissillugu. 17-10. Baane sisamat atornerani baane halv illuatungaaniittoq baane femmi sisamaat atussallutigu aaqqissuussininngaanniit ullumi aalajangerlutik eqqaavaat. Pointitigut Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner maannakkut siuaqqalluarput immikkoortup aappaani. Taamaattumik tassa ilimanartorujussuuvoq, tassa immikkoortut pingajuat pinngitsoorani aqqusaarneqartussanngorunarpoq. Immikkoortut pingajuannut imminut tatiginermut aammalu oqaloqatigiinnerit iluatsittumik tunngaveqartut eqqartornissaannut uuma immikkoortut naammassilluarnissaa aamma Maluk Christoffersenimut kiisalu Julian Arlatsimut aamma pingaaruteqarsinnaavoq. Attanissaa Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner pointinik pissarsipput. Uani kinguaqqagaluarlutik kisianni naammassilluarnissaa pingaaruteqarami. Ajorsaraluartilluunniit ajunngitsumik pointit kingulliit pisinnaagunikkit pingajussaanut ikaarnermini iluaqutigisinnaagaat aamma eqqartorneqartarpoq. Landstræneri aatsaannguaq aamma oqaluunnerani eqqaallattaavaa saaveraangamik sukkasuumik periataartartut. Tassa arsaaqqap eqqornerani annerpaamik metermi 115 centimeteriussaagami taannalu immaqa killissaa tikillugu saavertarput. Takujuminaassinnaasarluni dommeriulluni qanoq atsitsiginersoq imaluunniit qutsassiginersoq. Tyvessaa maannakkut Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen pointinnapput immikkoortut aappaanni, taamaasilluni tassa apeqqutaaginnalerpoq pointitigut qanoq nikigaffiutigaluni una immikkoortoq naammassiumaarnersoq. Pointit arfinillit anguniarnissaat ajornakusoortorujussuuvoq. Ajornavinngikkaluarpoq, iluatsittoq takuneqartareerpoq, kisianni Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner immikkoortumi uani unammilluataaqimmata taanna ajornakusoortorujussuugunarpoq. Suloqaq aninngilaq, titarnerup killerpiarpiannguanut Maluk Christoffersenip metermik tutsippaa, 16-issaallu maannakkut pointinnallutik. Pointerpaalussuarnik pinnguaqqaleraluarneq iluarsiimeqqavaat. Tassalu natermut tuppoq. Taamaasillutillu. Nielsen aamma Frederik Elsner, I-67, 21-16. Liam Fussing Rosbachip oqarneratut ajugaapput 21-eraarlutik, arlatik 16-eraartut, tassa minutsip aappaa affaq maannakkut oqaloqatigiittoqareerpat immikkoortut pingajuat eqqartorneqassaaq. Taamatut tunillatsiarnermut piffissaq sivisunngikkaluaq suummita eqqartorneqarsinnaasarput. Tassa massakkut 2 minutsinik periarfissaqarput sætip nikinnerani 11-mi 1 minutsiinnaasartuni. Tassanilu eqqartorsinnaasarpaat saatungaaniikkaangami qanoq inississanerlugu, tunuaniikkaangami qanoq inississanerlugu, imaluunniit saavertoqartillugu sumut periassanerlutik. Akeqqat qanoq inissittarnerat apeqqutaalluni tassa arsaaraq inissinniarneqartarpoq. Takisuuni naattunillu imaluunniit qeqqata tungaanut imaluunniit sinaatungaanut taakkua qanoq iluarnerunersoq eqqartorneqartarpoq aamma anden sæt ingerlanerani suut iluaqutaa ajunngitsumik ingerlanersut eqqartorlugulu taakkua atoqqillugit ingerlariaqqinnissamut eqqartuisoqarsinnaasarpoq. På bane 1 har vi kamp nummer 327, damesingle U15. Rina Knudsen, Immikkoortut aappaata aallartinnissaanut sekundit 30 taamaallaat amigaataapput. Dommer Christian Egede, Immikkoortoq siulleq pikkunavimmik pisoq. Pointit tamarmik tamaviaaqaluni pinnanniunneqartaqattaareersut. 22-20-mik tassani Julian Arlett aamma Maluk Christoffersen ajugaanikuupput. Immikkoortup aappaani Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen 21-16-imik ajugaallutik. Immikkoortut pingajuat tassa aallartilluinnalerpoq. Jens Frederik Nielsen siulliulluni uani immikkoortumi suloqqamik aallartitsissaaq. Anivoq. Taamaasillutillu tassa uani immikkoortumi siulliullutik pointinik pissarsipput. Uku tununngasut tassaapput Julian Arlett aamma Maluk Christoffersen. Assiliivimmut sammisut tassaallutik Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner. Ukiut qulit sinninnguatsiarpaat Jens Frederik Nielsenikkut Frederik Elsnerillu iligiittartuullutik. Frederik Elsnerip ajoquseqqammersoq pissutigalugu inillatsiartarnerani iligiinngilaartarnerat eqqaassanngikkaanni imminnut sungiusimasorujussuupput. Landstræner aatsaannguaq aamma eqqaavaa Frederimooraangamikku tammatigut takusiummik utertinneqartartoq. Immaqa taanna atorluarlugu Frederimmut ingerlannerullugu pisaqattaassapput. Uanilu Frederik Elsnerip itaartinnginnagu pingajussaa Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett pointinik pissarsipput. Tassa oqaatigeqqissinnaavarput arnat inersimasut iligiiaarneranni finalemi unammisussanngormata Emilie Sørensen aamma Truna Madsen Rafaelsen. Finalemi unammiumaarpaat Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen. Angutit inersimasut finalimut annguttortarivaat Sebastian Bendtsen aamma Toke Kitve Drifer. Sebastian Bendtsen siornatigut JEF Ilulissaniittoq sinnerlugu unammisarnikuuvoq, Danmarkimi maanna ajoqarnermini badminton Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammeqataalluni. Julian Arlettip qassutit sukarukaat eqqulaannguarlugit itaartitsinera pointinnassutaavoq, tallimassaa pointinnakkami. Suluaq itaaqqarluinnareersoq akunnattoortitsilaarmat Frederik Elsnerip illuatungaanerujakki iluatsinngikkaa arfinilissaa Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett pointinik pissarsipput. 6-2. Uani aamma takusinnaavarput qanoq pingaaruteqartiginersoq netti qulaatilaannguarlugu inissitaqattaarnerat. Qummunaveersaarlugu pisaramikkit aajuna takusuummi saaveraluaraa Jens Frederik messerlunga akornaanut inissikkami arlaat perianngitsoorluni pointinnapput. Tassa qummoortussanngorlugit naqillugu ammut illuatungaanooqattaaramikku Julian Arlettip aamma Maluk Christoffersenip sakkortuumik illuatungaanooriarnissaa iluatsillattaareeraat, tamanna Jens Frederik Nielsenip aamma Frederik Elsnerip anigorluarpaat illuatungaanooriagaq portuneq aallanneqarmat ingerlaannaq natermut tutsikkamikku. Ataasiaannarluni eqqorneqarsinnaagami arsaat Julianip atoqillakkamiuk tassa kukkullutik aappaa pointinnapput. Aamma akunnattuungalaalersutit soorlu inissiallattut sukasimaarnerat qasukkaallattuusilaarami Julian Arlettip aamma Maluk Christoffersenip illuatungaanilu ukua misilittagartuut aamma taamatut kinguaqqagaluarneq qaangerlugu siuariartulaalernertik aamma qiimmassaatigilluarlugu. Uani aamma takuarput Maluk taamannak kukkuseqattaarlutik periaramik pausilaarluni skuuni allarteriartuara immaqa allanngornissamut pissarsiorniarlutik. Eqqarsalaarnissamut piffissaq ingerlatinniarlugu taamaasilluni allarteriartulaarput. Julian Arlettip natermut tutsilluarpaa pointinik inissisimanermikkut maannakkut tamarmik arfineq-marloraarlutik naligiilerput. Out. Serve nummer. Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner arfineq-pingajussaa pointinik pissarsipput. Pinngitsooratik inuusuttuaqqat aamma pissangasimassapput semifinalerlutik. Imaassinnaavoq massakkut eqqarsaatigilertoorlugu suna angusinnaanerlugu tassunga unamminerminni sunniuteqartut. Anissanersoq, anissannginnersorluunniit nalorninartumut inissillugu illuatungaaneerneqartoq Jens Frederik. Akissanerlugu akissannginnerluguluunniit inernisoorneratigut natermut tuppoq. Pointi nikingassutaasoq taasinnaalerluni. Assit nuannarineqarput uku inuusuttunnguit. Qulingiluassaa pointinnallutik, pointinik marlunnik kingualeraluarnertik iluarsiimivaat. Immikkoortut pingajuat pissanganartumik naajartorniarunarpoq. Tamarmik immikkoortumi ataatsimik ajugaanikuupput. Immikkoortumi pingajuanni maannakkut ingerlassumik ajugaasut aqagu finalimi pisussamut angutissapput. Uani 11-ernermi pauserunik nikittussaapput. Jens Frederikkullu 10-9-imik siuaqqapput pointinnakkunik, pausiutaa iniminnik paarlaatissapput. 10-9. Tassalu illuatungaaneeriarnera iluatsinngimmat. Ophold, skift side. Inissisimaffimmik paarlaatissapput. Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner aqqanileqaarput, arlaat qulingiluaraartut. Kisianni imminnut angusaqattaakkamik maannaminngaanniit unamminerup naammassiartornera aamma pissanganartungaatsiartumik ingerlariaannaavoq. Uninngallatsiarneranni eqqaasinnaavarput. U17-ini nukappiaqqat ilagiiaarneranni Malik T.H. Petersen aamma Malinnguaq Egede finalimut angummata. Taakku finalimi unammiumaarpaat Victor Lynge Pedersen aamma Calvin Christiansen. Kulu unammisut pissanganaqisut malinnaaffigiinnariannguartigit angusat unikaallattoqartareerpat taajorumaarpagut. Atormut Malik Christoffersenip Suleraq tutsilluarpaa. 10-11. Ilaatigut tassa nukingerpallaaratik eqqarsalaarnissamut imaluunniit sumininnguamik iligiit oqarfigeqatigiilaarnissaannik sekuntimininnguit atorlugit 12-10. Pisoqartarpoq. Pointit nikingassutaasut maanna marluupput, Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner aqqaneq-marloraarlutik. Kisianni inatsilimmi malillugit sivitsorsoqaqqusaanngilaq, taamaattumik aamma dommeri taakkua maluginiartarpaat. Sivitsuivallaarnerit pileraangata tuaviortusaarneqartarput unammisut. Massakkut takussuarput. Ukua inuusuttunnguit ulapippallaaratik piareersariartortut, imaassinnaavoq dommerit malugiguniuk sukkanerulaamik piareeqquneqarsinnaanera ilimanarsinnaasoq. Pointit pingasut maannakkut nikingassutaalerput, Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner 13-eqarmata arlaat quleraartut. Illuatungaaneerneqartoq portunaajallanneqarmat Malik Christoffersenip natermut tutsippaa. Malunnartumik timersortarfik kiappoq aamma sila ullumikkut issinnginnami. Imaluunniit pikkusunnermik kinguaqataalersimanngikkutta. Anissanersoq anissannginnersorluunniit Malik Christoffersenip nalornisoorutigilaarpaa. atermut tuppoq qaninani. Taamaasillutillu Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen 14-issaa pointinnapput, arlatik aqqanileraartut. Qassutit sukarutaat eqqusungarsinnarlugu illuatungaanut tummat pointit kiassutaasut marluinnaalerput. Unali aallarteriagaq qutsinaallanneqarpoq. Taamaattoq illuatungaanooriarnera iluatsinneqanngimmat pointinik kiassutaasoq ataasiinnaalerpoq. Jens Frederik Nielsen sakkortuumik illuatungaanooriallaqqissorujussuugami. Uani aamma takuarput qummoraangamik kingooriartorlutik pigamik saavatungaani inersillugu smasheraa kingulleq. Manu Christoffersenip illuatungaanoorluarpaa, pointinik kiassutaasoq maanna ataasiinnaalerpoq. 14-15. Pointigut naligiilerput tamarmik 15-eraarlutik. Uani immikkoortumi ajugaasut finalimut annguttussaapput. 20-20 killissagunik 22-muussapput. Tamatumalu kingorna naligiittaqattaalissagunik pointinik marlunnik siuartut aatsaat ajugaasinnaassallutik. Taanna aamma killeqartarpoq. Pointinik marlunnik siuartut ajugaasinnaanissaat. Inuusuttunnguit siuarput. 16-eraarlutik. Unammisaat aamma unammilluataaqisut maannakkut 15-eraartut. Uani takuarput Julian saavani piareeqqanermini Jens Frederik qutsinaarlugu pigamiuk ammut inissikkaa. Anivoq. Suleraq anivoq, taamalu tamarmik 16-eraarlutik maanna naligiilerput. Jens Frederik taama illuatungaanorinersiortarnera akuttusorujorujussuaq pivoq. Taamaasillutillu illuatungaaniittut 17-16-imik siuarlutik. Tassa sukkaqisumik illuatungaanooqattaarpaat 18-16, Julian Arnott aamma Malu Christoffersen siuarlutik. Soorlu eqqartorsimarpasikkaat takisuumik saavertarnissaat. 18-16. Frederik, Jens Frederik titarneq attugajallugu siuaqqagamik takussagaa aana takisuumeerpaa taava tullia. Illuatungaanulli ikaanngilaq, taamaasilluni pointinik kiassutaasoq ataasiinnaaqqilerpoq. Suli kikkut siuartuunerat allanngorsinnaavoq. 17-18. Illuatungaanooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat pointit marlunnguit Julian Arnottip aamma Malu Christoffersenip tamarmik 20-ataallugu ukiullit inersimasut pissartanngorniunneranni finalimut anngunnissaminnut, anngussinnaanissaminut amigaatigivaat. Ukuli misilittagartuut unammineq naammassitinnagu tunniutiinnarnavianngillat. Sæt matchpoint. Julian Arnott aamma Malu Christoffersen pointi ataasiinnaq finalimut anngussinnaanissaminut amigaatigilerlugu aallartitsisussanngorput. Ukiornaversaalaarpoq aallartitsinissaminut. Kinguaariinnik nikittoqarnera takulernerparput. Una aallarteriagaq naammassippat tamanna paasissavarput. Tassa ukioq 2023 ukiorpassuarni nunatsinni pissartaajuartut inuusuttunnguanit 20 ataatsiit ukiulinnit Julian Arlettimit aamma Maluk Christoffersenimit ajugaaffigineqarput. Ukiorpassuarni pissartaajuartut aqagu nutaamik pissartanngortunit taarserneqartussanngorput. Kikkut pissartanngorumaarnersut paasinarsiumaarpoq Sebastian Bentzen, Toke Kitwet Frifra, imaluunniit uku iligiit aatsaarluinnaq ajugaasut Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett. Uku unammisuusut semifinalimi takutitsilluaqisut tamaasa tuiisigut pattalaartariaqarpagut. Suloqarneq takorannersorujussuaq qaffasissunik pitsaassusilik takutippaat. Una aamma takutippaat Danmarkimi atuarluni badmintonertartuugaluarluni maani nunatsinni sungiusartuulluni aamma akuusoqarsinnaasoq. På bane 3 har vi kamp nummer 330. Tassa Julian Arlett sukataarluni sæson tamaat sungiusarnikuuvoq siornali, U19-innaagaluarluni seniorini appakaalluni unammerusulluni nalunaaruteqaramili. Tassa massakkut seniorini pissartanngunniutivinnermut annguppoq aqagulu herredublemi finalertussanngorluni. Unammisussat tulliisa piareerniarneranni angusat maannamut naammassisut oqaluttuarisinnaavagut. U17-ini aqagu finalemi unammisussanngorput. Nukappiaqqani Malik T. H. Petersen, Malinnguaq Egede iligalugu. Taakku unammiumaarpaat Victor Lynge Pedersen aamma Calvin Christiansen. Taakku finalertussat tamarmik B-67-iminngaanneersuupput. Taava arnat inersimasut semifinalerneranni siullermi ajugaapput Emilie Sørensen aamma Trine Madsen Rafaelsen, aqagulu finalemi unammisussanngorlugit Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen. Taava U15-ini niviarsiaqqani iligiiaartoqarnerani Qasigiarmiumik finalertoqartussanngorpoq. Tassa iligiiaarnermi Sue Thorin Nielsen, Kussak 45 sinnerlugu unammiartoqataasoq, ABK Aasianninngaanneersoq Julia Johansen Rafaelsen iligalugu aqagu U15 niviarsiaqqani finalemi unammisussanngorpoq. Taakku unammissavaat Lulu Tichenmeier aamma Silvia Jeremiassen, KS11 Kangaatsiaminngaanneersut. Taava U17-ini niviarsiaqqani finalimut anngupput Maja Rasmussen aamma Niviaq Kreutzmann Nattoqalik Paamiuninngaanneersut. Taakkulu aqagu unammiumaarpaat aamma paamiormioqatitik Maja Rasmussen aamma Niviaq Kreutzmann. Aap, taakku uku taareerigut, taakku unammisassaat tassuumaarput Malu R. Steenholdt, ABK, aamma ABK-minngaanneersoq Isabella J. Rafaelsen U17-ini tassa finalimut anngupput. Taava tassa arnat inersimasut finalimut anngunniunneri aamma pissanganarsinnaalluartut aallartilerput. Unammiffik nummer 2 tamatumuuna malinnaaffigissavarput, aatsaaginnaq aamma pissanganaqisumik malinnaaffigereerparput. Tassani unammissammata siorna Aasianni pissartanngorniuttoqarnerani arnat inersimasut ataasiakkaarneranni finalemi unammisuusut Emilie Sørensen aamma Tina Madsen Rafaelsen. Siorna Tina ajugaasuuvoq. Una unammineq aallartilersoq naammassippat paasiumaarparput kina ajugaasuujumaarnersoq. Ikani nukkutilliisunersoq tappiarannguamik qinuffigilaariarlugu. Vi skal have en servedommer til bane 3. Tassani unamminermi Titarnermik nakkutilliisoqarlunilu aamma aallartitseriaanermi nakkutilliisoqarumaarpoq. Tassa ukua unamminerit inaarutaasut aamma pointimininnguit nikingassutigalugit aalajangiiffigineqarsinnaasut pisussaammata, taamaattumik pinngitsoorani titarnermik nakkutilliisoqartarpoq aamma aallartitseriaanermi immikkut nakkutilliisoqartarluni. Finalip aappaani unammissapput Paninnguaq Davidsen aamma Sara Lindskov Jacobsen. Har vi kamp nummer 328, damesingle U19. Unammissapput Laura Geisler, NBK. Unammissapput Mona Jacobsen, NBK. Dommer Torben Sørensen, bane 4. Tassa iligiiaarluni semifinalit pereermata maannakkut ataasiakkaarluni unamminermi semifinalit aallartittussanngorput. Kissassereeriarpata semifinalit erniinnannguaq aallartissapput. Aqagu finalimi arnat inersimasut iligiiaarneranni qaninneq Emilie Sørensen ungasinnerusorlu Tina Madsen Rafaelsen unammissapput. På bane 5 har vi Tassa kamp nummer dommeriusoq 329, piareeqqusimmat damesingle U19. Maannakkut Malou S. Abelsen, NBK, semifinali mod Trone Madsen aallartissinnaanngussaaq. Semifinalit sanileriiffiulluni pipput. Saniani unammineq aallartereerpoq. Sara Lindskov Jacobsen aamma Paninnguaq Davidsen. Suloqqat atorneqartussat ajoquteqannginnersut aamma misilittarneqalaartarput. Ukiuni siuliini pissangatigineqartarnikuuvoq ilumut ukua misilittagartuut suli nunatsinni pissartaasarnertik attatiinnarsinnaajumaarneraat. Inuusuttut 20 taallugu ukiullit unammillerluaqattaarput ukiut kingulliit, taamaattorli misilittagartussuseq aammalumi soorunami pikkorissuseq apeqqutaallutik. Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner pissartaallutik ukiorpassuarni ingerlareersut semifinalimi ajugaaffigineqarput. Tina Madsen Rafaelsen uani semifinalimi siulliulluni pointimik pissarsivoq. Tina B-67 sinnerlugu unammivoq. Taavalu Badminton Kalaallit Nunaat sinnerlugu Emilie Sørensen unammilluni. Tamarmik maanna ataatsimik pointinnapput. Maluginiagassaavoq iligiiaarnermi aatsaannguaq malinnaaffigisatsinni titarneq isorliup tullia angullugu, taamaallaat angullugu aallartitseriaasoqarsinnaasartoq, ataasiakkaalernermi titarneq tunorlerpaaq angullugu aallartitseriaasoqartarmat, taamaattumik ataasiakkaarnermi takussaangaatsiartarpoq portusuumik aallartitseriaasarneq, taannalu Emilie Sørensenip atorlugu aallartitseriaanermini ungasippallaamik tutsimmagu Tina Madsen Rafaelsen pointimik pissarsivoq aammalu illuatungaanerujarnera iluatsinnerliorneqaqqimmat pointit sisamassaannik pissarsilluni. Emilie Sørensen pingajussaa pointinnappoq. Tina Madsen Rafaelsenip assut aamma pikkoriffigisarpaa unammisami inugaanut sakkortunngitsumik, ilaatigullu aamma sakkortunerulaamik teqeqqorpiannguanut inissittarlugu. Taanna uani unamminermi arlaleriarlugu takullattaassagunarsuarput. Tina Madsen Rafaelsen arfinilissaa maannakkut pointinnappoq. Emilie Sørensen sisamanik pointinnaqqasoq. Albert Damgaardip Tina Madsen Rafaelsen unammiffiup ungataatungaaniit ikiorlugu siunnersorpaa uani unamminermi. Maluk Christoffersenip aamma Julian Arletip Emilie Sørensen ungataatungaaniit ikioraat. Kusanavimmik illuatungaanerpaa inorsillugu qassutit qulaatilaannguarlugit arfineq-aappassaa pointinnalluni. Suloqaq anivoq, taamaasilluni Tina Madsen Rafaelsen arfineq-pingajussaa pointinnalluni. Aamma anivoq. Pointit sisamat maannakkut nikingassutaalerput. Qassutit qulaatilaannguarlugit pikkoriffigilluakkani atorlugu Tina Madsen Rafaelsen pointinnappoq. Illuatungaaniillu Emilie Sørensen aamma taamatut. Pointit aqqarngat anguneqarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiittoqalaarsinnaavoq. Semifinalip aappaani aamma pointit aqqarngat aatsaarluinnaq anguneqarpoq Sara Lindskov Jacobsen tassani siuaqqammat. Emilie Sørensen arfinileraarpoq. Tina Madsen Rafaelsen maannamut aqqanilinnik pointinnattoq. 20 sekunder. Pissartanngorniunnerat sioqqullugit ilimagisaavoq arnat inersimasut ataasiakkaarneranni Sara Lindskov Jacobsen finalimut anngukkumaartoq. Maannalu aamma siuaqqalluni. Maannalu unammineq malinnaaffigisarput taanna malinnaaffigilluaannartigu. Emilie Sørensen arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Suloqaq ikaanngilaalaarpoq taamaasillutillu pointit marluk taamaallaat nikingassutigilerpaat. Aqqaneq-aappassaa Tina Madsen Rafaelsen pointinnappoq suloqaq animmat. Aamma anivoq. Taamalu 13-issaa Tina Madsen Rafaelsen pointinnalluni. Suloqaq aninngilaq. Taamaasilluni Tina Madsen Rafaelsen 14-issaa pointinnappoq. Suloraq aamma anivoq. Taamalu 15-issaa Tina Madsen Rafaelsen pointinnalluni. Emilie Sørensenip iluatsinnavippaa. Kisiannili unamminermi siuliini takullattaareerparput immikkoortoq tulliuttoq allaanerujussuarmik ingerlasinnaasartoq. 10-16. Aniartornersoq isersimaannarumaarnersorluunniit nalorninartumik inissisimammat Tina Madsen Rafaelsenip illuatungaaneeriakki iluatsinngilaa. Maanna Emilie Sørensen 12-inik pointinnassimalerpoq. Aamma qassutit sukarutaat attusungarsinnarlugu akunnattoornartumik Suloraq ikaarmat 13-issaa pointinnappoq. Pointerpassuarnik nikingaleraluarlutik pointinik marluinnarnik maannakkut nikingalerput. 14-issaa Emilie Sørensen pointinnammat. Tina Madsen Rafaelsenip Suloraq inissilluataartorujussuuaa. 18-14. Pointit marluinnaat nikingassutigileraluarlugit maannakkut pointinik sisamanik nikingalerput. Suloraq aninngilaq. Taamaasilluni Tina Madsen Rafaelsen pointit marluinnaat amigaatigilerlugit inissisimalerpoq immikkoortumi siullermi ajugaasuusinnaanissaminut. 20-14. Pointi ataasiinnaq amigaatigivaa. Immikkoortumi uani ajugaasuusinnaanissaminut immikkoortoq siulleq malinnaaffigivarput. 15-20. Emilie Sørensen 15-issaa pointinnappoq Suloraq annertunngikkaluamik animmat. Tassalu. 21-15. Ophold. Sættet siullermi ajugaavoq Tina Madsen Rafaelsen, 21-15. Minutsit marluk oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarput. Immikkoortumi siullermi semifinalip aappaani Sara Lindskov Jacobsen ajugaaqqammivoq. Aammalu immikkoortup aappaa ajunngitsumik aallartillugu maannakkut pingasoqaaqqalluni. Paninnguaq Davidsen maannamut immikkoortup aappaani suli pointinnanngitsoq. Tassa Sara Lindskov Jacobsen imminut oqigisorujussuugami, taamaattumik unammiffik tamakkerlugu aalassarilluni immersorluartarlugu. Maanna tassa sisamaraarluni Paninnguaq Davidsen suli immikkoortup aappaani pointinnanngitsoq. Immikkoortup aappaa Emilie Sørensenip aamma Tina Madsen Rafaelsenip unammineranni immikkoortup aappaa minutsi ingaarlugu qaangiuppat aallartissaaq. Taakku piareerniarneranni uku malittaaqqaalaassavagut. Uani immikkoortumi siullermeerluni Paninnguaq Davidsen pointimik pissarsivoq. Tassalu semifinalip aappaa Immikkoortup aappaanni aallartippoq. Immikkoortumi siullermi Tina Madsen Rafaelsen ajugaavoq. Saloq qanivoq. Tina Madsen Rafaelsen taamaasilluni uani immikkoortumi siulliulluni pointinnalluni aallartitseriarnini iluatsinnerliorpaa, taama pisarnera akuttusoorujussuugaluarpoq. Aamma illuatungaanoriakki iluatsinngilaa. Taamaasilluni Emilie Sørensen aappassaa pointinnappoq. Inissilluarlugu Emilie Sørensen pingajussaa pointinnappoq. Saloq innarlersimammat nutaamik taarserneqassaaq. Tamarmik akuereermassuk tamanna pivoq. Sakkortujaamik illuatungaanoriakki Tina Madsen Rafaelsenip iluatsinngilaa. Taamaasilluni sisamassaa Emilie Sørensen pointinnalluni. Saloq qaninani Emilie Sørensen qulaatilaannguarlugu tuppoq. Aappassaa Tina Madsen Rafaelsenimut pointinnassutaalluni. Aamma qulaatilaannguarlugu qaninani tuppoq. Taamalu pointit ataasiinnaq nikiassutigilerpaat. Saloq qanivoq, tamarmik sisamaraarput. Tina Madsen Rafaelsen aallartitsivoq. Illuatungaanoriakkilu Emilie Sørensenip iluatsinngilaa. Taamalu Tina Madsen Rafaelsen pointinik arlalinnik kinguaqqaleraluarluni maannakkut pointimik ataatsimik siuarpoq. Suloqqap qassutut sukaarutaat eqqusungarsinnarlugu natertupmat tamarmik pointitigut naligiilerput tallimaraarlutik. Mille Sørensenip Suloqqap qanisinnagu natermut tutsippaa pointinnalluni. Aamma uani illuatungaanoorluataarpaa Mille Sørensenip arfineq-aappassaa pointinnalluni. Semifinalip aappaani Sara Lindskov Jacobsen aqqanilereermat Paninnguaq Davidsen sisamaraartoq. Uninngangerlaarlutik semifinalip aappaani ingerlaqqilerput. Sara Lindskov Jacobsen taamatut ingerlaannassaguni finalimut angunnissaminut periarfissaqarluarpoq. Unali unammineq naligiiffiuneruvoq. Tina Madsen Rafaelsenip Suloqqap ikaartilluarpaa. Pointit marluinnaat maanna nikiassutaalerlutik. Illuatungaanooriakki Tina Madsen Rafaelsenip iluatsinngilaa. Mille Sørensen qulingiluaraarmat. Qulissaa. Maannakkut Mille Sørensen pointinnappoq. Maannalu aqqanilissaa Emilie Sørensen pointinnammat minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarput. Maluk Christoffersenip aamma Julian Arletsip Emilie Sørensen oqaloqatigigaa. apeqqutigivaat taavalu Albert Damgaardip aamma suloqarnermi ukiorpassuarni misilittagaqartup aamma pissartaasarsimaqisup Tina Madsen Rafaelsen oqaloqatigivaa. 20 sekunder. Sekundit 20 talaallugit amigaataalersut dommeriusup nalunaarutigeqqammerpaa. Unammineq ingerlaqqissinnaalerpoq. 12-6. Aqqaneq aappassaa Emilie Sørensen pointinnappoq. Immikkoortumi siullermi iluatsinnaveeqattaarnikuullugu maannakkut ingerlalluataarneruvoq. Unalu suloqaq Tina Madsen Rafaelsenip anisippaa. Taamaasilluni 13-issaa Emilie Sørensen pointinnalluni. Immikkoortup aappaani Emilie Sørensen unammilluataartorujussuuvoq. 14-issaa maannakkut pointinnalluni unammisaa arfinileraartoq. Suloqaq innarliallassimammat nutaamik taarseqqaalaarallarpaat. 7-14. Tina Madsen Rafaelsen arfineq aappassaa maannakkut pointinnappoq. Suloqqamillu aallartitseriarnermini ungasippallamik tutsillugu. 7. Taamaasilluni Emilie Sørensen 15-eraarpoq. 8-15. Unamminermi saniani pisumi aatsaarluinnaq Sara Lindskov Jacobsen immikkoortut marluk atorlugit qularnaalluartumik ajugaavoq. Pointigut qanoq inissisimasimanerat ilusinnerulaartukkut nalunaarutigiumaarparput. Uku unammisut ajugaasuat aqagu Sara Lindskov Jacobsenip finalemi unammiumaarpaa. 9-16. Qulingiluassaa Tina Madsen Rafaelsen pointinnappoq, Emilie Sørensen 16-eraartoq. På bane 3 har vi kamp nummer 3. Aamma qassutsit sukaarutaat eqqusungarsinnarlugu akunnattoorutaasumik suloqaqikaarmat Tina Madsen Rafaelsen pointinnappoq. Dommer Lino Brønlund, bane 3. Aamma suloqaq anivoq. 11-16. Pointit tallimat, 20 qanillivallaartinnaat nikingassutaasut. Uani unamminerup immikkoortuani allannguisinnaapput, maannali 17-issaa Emilie Sørensen pointinnappoq. 11. Suloqaq anivoq. Aqqaneq aappassaa Tina Madsen Rafaelsen pointinnalluni. Teqeqqorpiannguanut uani Emilie Sørensenip inissilluataartorujussuuaa. Pointit marluk Emilie Sørensenip amigaatigivai uani immikkoortumi ajugaasuusinnaanissaminut. Pointi ataasiinnaq maanna amigaatigilerlugu. Taamaasillunilu avaqqunneqarsinnaajunnaannguatsiarpoq immikkoortut pingajuat aqqusaaqqaarlugu uku semifinalertuusut ajugaasussarsiниассасут. Immikkoortumi siullermi Tina Madsen Rafaelsen ajugaavoq 21.15-imik. 14.12. Undskyld, 14.20. Eqqarliortoorpoq dommeri. Maanna tassa 21-assaa Emilia Sørensen pointinnappoq. Tina Madsen Rafaelsen 14-eraartoq. Tassa immikkoortumit immikkoortumut taama allanngortoqartigisinnaasarpoq. Ingerlalluataarneq kipisinneqariataarsinnaasarmat. Takanna Maluk Christoffersenip aamma Julian Arletsip Emilie Sørensen oqaloqatigivaat ungataatungaanni Albert Damgaard, Tina Madsen Rafaelsen oqaluukkaa. Vi skal have en reservedommer til bane 3 og to linjedommere. Minutsi inulaarlugu qaangiuppat arnaliinnarsimasut ataasiakkaarneranni semifinali ingerlaqqissinnaalissaaq. Sara Lindskov Jacobsen, Paninnguaq Davidsenip ajugaavoq 21.11, 21.9. Taavalu tassa uani unamminermi ajugaasuusoq malinnaaffigisatsinni. Aqagu finalimi unammiumaarlugu. Takanna. Emilie Sørensen siulliulluni aallartitsisuuvoq. Suloq qanivoq. Taamaasilluni Tina Madsen Rafaelsen pointinik pissarseqqaartuuvoq uani immikkoortumi. Servernummer er 1. Tamarmik ataaseraarput. Servernummer 2. Taanna Tina Madsen Rafaelsenip ilisarnaataasa ilaattut taasinnaarput. Inissilluataarlugu unammisani inorsillugu qassutit qulaatilaannguarlugit inissiisarneq assut pikkoriffiugamiuk. Servernummer er 2. Tamarmik marloqaarput. Immikkoortut pingajuat maannakkut malinnaaffigivarput. Malik Petersen, B-67, mod Kim Filemonsen, APK. Uani ikaartinnerani Mina Sørensenip inissilluataartorujussuuaa. Uaniaasiit isarnermisut qassutit qulaatilaannguarlugit Tina Madsen Rafaelsenip inissilluarpaa. 4-3. Pointimik ataatsimik Tina Madsen Rafaelsen. Siuaqqareerluni, siuaqqanini pointinik marlunnik inissisimatilerpaa. Suloqaq aninngilaq. Tamannalu Emilie Sørensenip pointinnassutigivaa. Suloaq aamma uani aninngilaq. Titarneq tamerlerpaaq. Angunngilaarlugu. Unikaallattuusigami aamma ingerlaarnermini. Suloaq anivoq, taamaasilluni Emilie Sørensen. Pointinik marlunnik kinguaqqaleraluarluni pointimik ataatsimik maannakkut siuarpoq. Suloaq anivoq, naligiilerpoq, tamarmik arfinileraarlutik. Suloaq aninani atornerluppoq. Tamannalu Emilie Sørensenip pointinnassutigivaa. 7 over, 7. Tamarmik arfineq-marlunnik maannakkut pointinnapput. Ussagatitsilaavissarniarunarput uani semifinalemi. 7 over. Aallartitsinerliornikkulli. Tina Madsen Rafaelsenip Emilie Sørensen pointimik tunivaa, Emilie Sørensenilli anisillugu. Tamarmik arfineq-pingasoraarlutik maannakkut naligiilerput. Suloaq aninani atornerluppoq. 8. Taamaasilluni Tina Madsen Rafaelsen pointimik ataatsimik siuarluni. Qulissaa Tina Madsen Rafaelsen. Pointinnappoq, pointimik ataatsimik Emilie Sørensen siuaqqalaaleraluarpoq. Tina Madsen Rafaelsen maannakkut siuarsimalerpoq. Suloaq aamma anivoq. Aqqanilissaa Tina Madsen Rafaelsen pointinnalluni. Arsaartaattut eqqarsaatigalugit oqaatigisinnaavarput. Aatsaarluinnaq unamminermi naammassisuni. 20 sekunder. 20 sekunder. Tennisklubben Qaqortoq alianaarluni finalimut angutsitsigami inuusuttuaqqat unammineranni. Taanna unammineq kingusinnerulaartukkut iserfigiumaarparput. Una unammineq pissanganaqisoq malinnaaffigileriarlugu. Tina Madsen Rafaelsen pointinik pingasunik siuaqqalluni aallartitsivoq. Nikingassutaasorlu pointinik marluinnanngortillugu Emilie Sørensen pointinnappoq. Suloq aninngilaarluni natermuttuppoq. 11. Immikkoortut pingajorimmassuk aqqanilinnut pointinnattoqarnerani unillatsiarnermi inissisimaffimminnik paarlaapput. Suloq aamma anivoq, tamarmik aqqanileraarlutik maannakkut naligiilerput. Suloq aamma anivoq. Taamaasilluni pointinik pingasunik kinguaqqaleraluarsinnarluni Emilie Sørensen pointimik ataatsimik maannakkut siuarpoq. Tassa inornartorujuit Tina Madsen Rafaelsenip angumerilluaqattaarpai. Uuma pointit pissarsiariniarnerani ajornakusoortorujussuarnik inissiiniarfigineqartareerluni anigorluarlugu Unammisut naligiitsilerlugit Tina Madsen Rafaelsen arfineq-aappassaa pointinnappoq. Suloq qanivoq. Taamaasillunilu Tina Madsen Rafaelsen pointimik ataatsimik maanna siuarsimalerpoq 13-eraarluni. Aallarteriakkili iluatsinnagu. Tamarmik 13-eraarput maannakkut. Illuatungaanoriakkit Emilie Sørensenip iluatsinngikkaa Tina Madsen Rafaelsen pointimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Ari Enoksen, NBK, skal spille mod Niklas Kreutzmann, B67. Dommer, René Jeremiassen, bane 1. Suloq qanivoq. Tamarmik 14-eraarput. Tassa Tina Madsen Rafaelsenip titarnerup killingajaanut pisut angumerisai amerlapput aammalu pitsaalluartumik ikaartittarlugu Suloq. Tamannalu aamma maannakkut pointimik ataatsimik siuaqqassutigilikkuminik pointinik aatsaaginnaq pissarsissutigivaa. Aammalu pointinik marlunnik maannakkut siuarsimalerluni. Suloq qanivoq, pointit nikingassutaasut pingasuulerput. Tina Madsen Rafaelsenip finale qanillisorujussuuaa. Unammineq naligiiffioqaaq. Aamma Suloq qanivoq. 18-14. Taamaasilluni ajornakusoortorujussuanngorpoq Emilie Sørensenimut uani unamminermi. Manna tikillugu naligiiffioqisumi ingerlasumi angumateqqissinnaanissaa. Maannalu pointinik pissarseqqilluni. 15-eraarpoq. Tina Madsen Rafaelsen 18-eraarpoq. Pointit nikingassutaasut pingasut. 19-15. Pointit marluk Tina Madsen Rafaelsenip taamaallaat amigaatigilerpai ukiut marluk tulleriiaasillugit arnat imersimasut pissartanngorniunneranni finalimut annguttuusinnaanissaminut. Pointi ataaseq taamaallaat amigaatigilerpaa. Assiilimanartuarpoq aqagu finalimi Sara Lundsgaard Jacobsen aamma Tina Madsen Rafaelsen unammisuujumaarput. Tassalu immikkoortut pingajuanni Tina Madsen Rafaelsen ajugaalluni finalimut annguppoq. Unamminermi aamma pissangatitseqataalluaqisoq Emilie Sørensen ajugaaffigalugu 21-15. Taava immikkoortut aappaanni Emilie Sørensen 21-14-imik ajugaavoq. Taava immikkoortut pingajuanni Tina Madsen Rafaelsen 21-15-imik ajugaalluni. 3-7. Aajukua angutit inuusuttuaqqat U17-it semifinalertut Malinnguaq Egede aamma Victor Lynge Pedersen. Malinnguaq siuaqqavoq, Malinnguaq Egede qaninneruvoq uani suloqaq anisillugu. Malinnguaq Egede ukioq Arctic Winter Gamesertoqarnerani nunarput sinnerlugu Canadami Albertami unammeqataavoq. 8-5. Malinnguaq Egede immikkoortumi siullermi ajugaanikuuvoq. 9-5. Maannalu immikkoortut aappaanni aamma pointinik sisamanik maannakkut siuarsimalerluni. 7 over. På bane 2 får vi kamp nummer 338, herresingle senior. Jens Frederik Nielsen, B-67. Suloqaq anivoq. Henrik Jensen, B-67. 7 over. Dommer, Olav Hansen, Malinnguaq Egede quleraarpoq, Victor Lynge Pedersen arfinileraartoq. Maannalu aqqanileraarmat minutsi 11-6. missiliorlugu oqaloqatigiittoqarsinnaavoq. Uuma unamminerup ingerlanerani piareersartut tulliit aamma pissanganarsinnaalluartut tassaapput angutit inersimasut semifinalertussat Jens Frederik Nielsen aamma Henrik Jensen, taakku tamarmik B-67-iminngaanneersuupput, taakku kissassernermikkallartussaammata piareersarlutik suli minutserpaalussuit, taamaattumik ukua inuusuttunnguit U17-it semifinalertut malinnaaffigilaarallassavagut. Qaninneq aappaluttumik, aappaluttortarasaartumik kiateeralik Malinnguaq Egede unammivoq. Unammillugu Victor Lynge Pedersen, tamarmik B-67-iminngaanneersuupput. Suloqaq aninani tuppoq. 7-11. 7 over. Suloqaq aninani aamma natertummat Malinnguaq Egede aqqaneq aappassaa pointinnappoq. Titarnerup killerpiannguanut anissanersoq anissannginnersorluunniit nalorninarsinnaasumut inissilluaqattaarpaa. Aammalu qassutit pulaatilaalaannguarlugit illuatungaanuungaa ikaartikkuminaatsumik inissittoq. Pointinnassutaasumik naammassineqarpoq. Victor Lynge Pedersen, arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Tassa Malinnguaq Egede pingaartumik ukiut marluk kingulliit siuariartorluartut ilagivaat. Tamannalu aamma aqissuserneqarpoq ukioq Arctic Winter Gamesertoqarnerani nunarput sinnerlugu unammeqataagami aamma angusaqassaarluni. 16-9. Taamaasillunilu aqagu U17-ini finalersinnaanissani qanillisorujussuuaa. Malinnguaq Egede. Maannali Victor Lynge Pedersen pointinik pissarseqqippoq. 16. Illuatungaanerluataartorujussuuaa. 17-10. 18-10. 19-10. Tassa Malinnguaq Egedep aqagu inuusuttuaqqani U17-ini finalertuusinnaanissani qulakkeerluinnalerpaa pointi ataasiinnaq amigaatigilerlugu. Matchbold 10. Turn over. 11-20. Victor Lynge Pedersen, aqqanilissaa maannakkut pointinnappoq. Aamma tassa uani unamminermi Malinnguaq Egede ajugaavoq. Aqagu U17-it angutit inuusuttuaqqat unammineranni finalemi unammisussanngorluni. Ajugaavoq Malinnguaq Egede, 21. Taava angutit inersimasut semifinalertut maannakkut tikiinnarsinnaanngorpagut. Jens Frederik Nielsen aamma Henrik Jensen maannakkut semifinalerlutik aallartereermata. Jens Frederik Nielsen marloraaqqavoq, Henrik ataaseraartoq. 3-1. Unamminermi aqutsisuuvoq Olav Hansen. Serven over. 2-3. 3. Tamarmik maannakkut. På bane 3 har vi kamp nummer 339, herresingle senior. Toke Kent Madrid fra BKN mod Frederik Elsner, B67. Dommer Alice Lyberth. Jens Frederik Nielsen maannakkut sisamassaa pointinnappoq. Henrik Jensenip illuatungaaneeriakki iluatsinngimmagu maannakkut pointinik marlunnik Jens Frederik Nielsen siuarsimalerpoq. Serven over. 4-5. Henrik Jensen sisamassaa pointinnappoq. Henrik siornatigut Danmarkimi aamma divisioni unammisartuunikuuvoq. Ukiut arlalialunngorpai maani Nuummi najugaqarluni. Jens Frederik illuatungaaneeriakki iluatsinngimmagu tamarmik tallimaarlutik naligiilerput. Serven over. Suloqaq ikaanngilaalaarpoq. 6-5. 7-5. Semifinalip aappaani aamma pissanganarsinnaalluaqisumi unammisussat tassaapput Toke Kitvi Driefer. Aqagu angutit inersimasut iligiiaarneranni aamma finalimi unammisussaq. Unammissavaa Frederik Elsner. Toke badminton Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammeqataavoq nunatta avataani maannakkut najugaqarnermini. Suloqaq anivoq. Taamaasilluni Jens Frederik Nielsen pointinik marlunnik siuarsimalerluni arfineq-pingasoqarpoq. Illuatungaaneeriakki Jens Frederik Nielsenip iluatsinngimmagu pointinik kiassutaasoq ataasiinnaalerpoq. Henrik Jensenip illuatungaaneeriakki iluatsinngimmagu Jens Frederik Nielsen pointimik pissarsivoq. Pointiuna pissarsiariniuttupilorujussuugaat Taannalu Jens Frederik Nielsenip pissarsiarivaa. 10, 7. Aqqulereerluni Henrik Jensen arfineq-marloraartoq. Henrik Jensenilu maannakkut pointit maani pissarseqqippoq arfineq-pingasoraarluni. Suleraq itaanngilaalaarpoq. Taamaasillutik pointit ataasiinnaq maannakkut nikiassutigilerpaat. Uani Jens Frederik Nielsenip illuatungaanerluarpaa. Taamalu siulliulluni aqqaneeraarami. Minutsi ataaseq inikkallalaarnissamut killitsitsivilluni. Semifinalip aappaani Frederik Elsner aamma Toke Kvit Driefer aajukua aallartinnissaminnut piareerluinnalerput. Una unammineq malinnaaffigalugu aallarteriigarput, taanna malinnaaffigiinnassavarput. Kisiannili unammiffiup illuatungaani pisut pillugit paasitillattaasinnaajumaarpugut. 11, 9, takanna. Angiuminaatsorujussuit Jens Frederik Nielsenip angumeriseqattaarpai. Henrik Jensenillu uani suleraq itaartinngilaarpaa. Taamalu aqqaneq aappassaa Jens Frederik Nielsen pointinnalluni. Jens Frederik Nielsenip uani ikaartitaa illuatungaaneruminaakkami taamaattumik maanna 13-eraarpoq. Serven over. 10, 13. Qulissaa maannakkut Henrik Jensen pointinik pissarsivoq. Sukkangaatsiartorsuarmik suleraq ikaartinneqartaareersoq Jens Frederik Nielsen 14-issaa pointinik pissarsivoq. Immikkoortoq siulleq malinnaaffigivarput. Henrik Jensenip ugguatigeqisaminik uani suleraq ikaartinngilaalaarpaa. Taamalu pointit nikiassutaasut tallimaalerlutik. 16, 10. Suleraq ikaanngilaalaarpoq. 16. Tamannalu Henrik Jensenip aqqanilissaa pointinnassutigalugu. Aammalu uani Henrik Jensenip anisippaa. 17, 11. Maannalu Jens Frederik Nielsenip immikkoortumi siullermi ajugaasuusinnaanissani qanillisorujussuuaa. Maannalu pointit